الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka madza uhilla lakum. Qul uhilla lakum thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna 'alaikum wasbirun 'alaihi wasallam. Yas'aluna padha takok sapa niki Yahudi Madinah. Karena ayat ini madaniyah, jadi tentang tiang-tiang Yahudi Madinah sing takok ka ing sira ya. Tapi diartekno yas'aluna padha takok sapa yang Islam. Tapi tiang Islam yang karena bersinggungan sama Yahudi Madinah. Ka ing sira ya Muhammad ya Muhammad. Madza ukila lagi, madza yang apa bilangan sing halal napa malah kemarin. Yang Islam minato ami sanging pangan. Kul ngucapa sira Muhammad, ukila lakum. Ukila den halal lakum kedhi sira kabeh apa asal ibadah, barang-barang sing apik. Sing boten kadar itu kan kita. Ayo salah dadi barang-barang sing wa ma alamtum lan halal apa perkara tujuan alamtum kang mulang sira kabeh minal jawari sanging pira-pira hewan pemburu ayo kawas iki pira-pira hewan pemburu minal jilabi sanging pira-pira ngaji Quran sangat ulama terpekir wasibailan satu galak saling nganti galak atau ini lah nganti makhluk saling nganti makhluk bicara ala pala oleh mulang hewan pemburu mukalibina kali nganggo standar ulangan asli. Mukalibin itu saking kata kalbin artinya asli. Kalau tak cerita ini ya asu ya asu anjing. Anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu itu sudah apa? Sama alam itu tinggal jauh itu mukali. Hewan-hewan yang telah menganjing. Artinya yang sudah punya tabiat kayak kalau tak cerita ini ya, tapi kalau kayak mensalah. Jadi ini mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, penjaga ternak, ada apa ternak lah. Dia yang ada ternak kata orang-orang apa jenisnya dia ada ternak kata, singking juga sombong segala itu asu. Dia orang apa, bukan ada masalah kan? Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal apa ae? Jawabnya Allah, mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing, napa bukan? Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing, asulah ora apa-apa. Mulane temen iki tafsir ail kawasib minal kila. Nggih. Lho ini ngaji, ini ngaji tafsir. Ail kawasib minal kila. Wes sibak Pak. Kalau terangno, terus kalau tak terangno pakai anjing itu enggak pernah nafsu dalam semua, Bro. Kalau terangno ini Pak. Dari kiai sing enggak terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu udah asing orang uji anjingnya asal buka ya udah asing. Masa pernah ada masalah dengan anjing? Enggak pernah ada masalah. Sampai periode sahabat tapi rata-rata sahabat yang dengan anjing. Bahkan banyak sahabat yang berkeyakinan asu sing umat wedhus satu. Iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo
minangka wedhus stok dijogo asu saka serigala. Dadi dikeki no. Lah Quran Islam nggih ngoten, wa ma alam tu minal jawarihi mukalibin. Dan ini sampai ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ail kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilab saking napa? Pira-pira. Jadi bayarno masa lalu. Di sahabat riyen aku pengen untuk idang, tapi kepengen untuk buruan rak anjing diulang kan ngejar nopo idang. Nggih. Nah, cara fikih itu kan hewan halal itu kali disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ini sampai sembelih. Nomor kali yang mati karena diburu atau kenapa? Misalnya sampai idang melalui sampai panah mati itu halal, bisa disembelih. Nanti kira-kira kurung atau betul hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar dilatih itu yang halal, jadi gak usah kamu disembelih itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wama alam tu minal jangan idang melayu tawi wonten nopo riyen kan kata sapi liar melayu nopo bibis nopo melayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan nopo dilatih kan. Lah itu Quran itu sirine nyontok nasu wama alam tu minal jawarihi nopo mukalibin, hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, nggak usah ngebaca sapi ini, kalau cerita ini. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Itu termasuk Ashabul Kahfi. Sebenarnya Ashabul Kahfi itu bahasa minggu kalbu. Ngomong macam-macam. Orang roh jenenge lha kok ditulis ben marah kok misal kita tamliko semacam-macam. Tapi memang semono tengahe paling keren ket terima kasih. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang terima kasih. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu kenapa? Nggih, darane asu terus konsekuensi dari darane najis dijauhi diburu. Mungkin lek kula mateni asu merasa ibadah. Jadi desa kula ora asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu desa kok nasune berarti daerah abangan. Ora nasune daerah sana. Jadi buru asu merasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri juga mengakui nak kewan yang Ashabul Kahfi jadi apa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter apa? Asu. Apa malah intelijen apa kepolisian apa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari apa? Harganya asu ini sudah juta, 100 juta gitu. Dengan usia asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba nomor-nomor regane ndak apa? Asu. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngaku hewan terpelajar contohnya apa? Wa ma alam tu minal jawarihi apa? Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis, itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawasi asu, keistimewaannya. Padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener ada darahnya najis, bener rambut sembelih jadi ternak. Gimana? Justru barang istimewa udah perlu dibunuh gitu. Karena istimewa, karena asu halal untuk kayak orang titik malah bisa sate malah cepet entek. Tapi temriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas kuri, orang yang tidak benar. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan nih, ya asu sing sampean dulu sing rasa ibadah. Nah sampean tangkel. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Ini asline itu kilab. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora usah cocok. Sampean cocok ya. Ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan idza walawa ahadikum al-kalb fal yasibu napa sab. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho. Tak kok ono sing nate ngaji. Istilahnya idza walawa gitu. Kalau Adam dijilat asu.
Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya Wala. asli lho, tek hadis itu ndak kayaknya lho nggih. Ya kan tek nopo? Hadis. Istilahnya idza wala wa inna ahadikum al-kalbu falyasuhu napa? Sab'an. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, falyasuhu sab'an. Basuh benar. Asli teknya. Jadi Nabi ngendikan ono istilah jilat, ono istilah ada. Nah, ini semua ekstrim itu istilah jilat. Ya. Wadah itu ada minum, terutama wadah minum, sebagai mobil atau wadah di sesuatu. Itu terus wonten istilah. Ya. Imam Malik darani ngongkon baso itu ra mesti nanti. Barang rusak, barang risi, tidak sampai najis pun istilahnya kalau sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusak iki kan apa? Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Ini jam ora perlu umbah tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Jam mobil ora perlu diumbah, terus salah. Tapi nak jenenge wadah minum tetep napa diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak ada, sehingga ada di sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngomong basuh 7, tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis nak. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengen ilmiah, sampean takok nang kula, bahwa mungkin ditulis, mungkin sampean ngaji mungkin masalah sih, mungkin tersare menurut Imam Malik tidak dibasuh itu ta'abbud. Soalnya Nabi memutuskan basuh dibasuh, tapi ora akibat itu darani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampai sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya. Apa nak gelem ditemak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nanti dilati ya keberatan. Lho dilat tetep benten. Kowe gelem demek Mustofa nek dilati itu ora. Lho kok terus usane dilat. Dilat ya dilat. Lho kok ini cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i boten. Ya ora dilat, kok demek najis. Lah iku sing harus ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus di napa? Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sampai dulu ke hadis itu idza walado ina ahadikum al-kal fal yaksilu napa sah. Itu asal usul cerita ini. Wes ngono terus madzhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan. Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun al-sirat. Omah ora ngalah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omahe kok nafsu logam gambar. Wah. Ora wong omahe nafsu logam macam-macam. Terus, tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing nafsu. Ulama nafsu, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngeramah. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad rene. Akhirnya jadi istihad dari malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana. Dari ulama sufi pro. Wa rahmati wasat kulli syai. Ora ana wong rantuk rahmat. Jangan asune ora ana sini tetep rahmat. Busek. Ya. Mau kan ulama nafsiri malaikat adab kok. Malaikat adab, malaikat mati bebas. Alhamdulillah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah, malaikat adab lancar. Malaikat mati kenapa? Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa pepe ana asune terserah rahmate pangeran? Ya tetap ono kan jawaban. Nyatane wong biasa ya kelar mangan, berarti untuk rahmat. Ya kelar ngombe. Akhirnya ulama-ulama sufi sampai ngaji tentang hikam tentang ibnya. Itu bahasa kinayah. Di Nabi ngedikan gitu bahasa baitan muradan di al-qalb. Menurut cerita istilah. Baitan muradan di al-qalb. Ati. Terus kalbun muradan di atoma. Ausuratun muridan di al-khoyal. Jadi malaikat itu tidak masuk hati.
di mana hati itu ada mental tomat, kepengen barang itu, atau mental koyak, senengane berimajinasi berpan. Ulama sufi macam wong istihad tak kayak menang-menangin dhewe. Wong ngene pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad boleh di pendapat mesti duwe. Jenengan apa Quran tak waca ayat. Alasane nganggo ayat wasqu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fatba'ahu syaitan fakana nawa minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a tulisannya seperti famasalhu kamasalil intah mil alayyal has au tatruk gunakot ya wong alim sing ra iso nglakoni ilmu iku wong-wong alim sing ngrasa abadi iku kaya as kamasalil la asim bikin tahmil alayyal has au tatruk goyat mbok sentak yo melek ora mbok sentak yo melek selama nafsiri toma asu itu penyakit apa. Di ulama sufi dinggon, maksudnya asune ngono iku to. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine dhe mental to. Mun sari sampean cek mazhab Syafi'i nopo gaya bebas. Lho kula saya tidak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah kok. Betul perkara aneh betul. Saya punya akurasi ilmiah. Tenggene mazhab fikih sampean maca teng Al-Madzhab Al-Arba'ah napa teng Mahali teng enak wonten keterane. Dari Imam Malik kan sudah susah. Mboten, zaman ngaji nggih. Ngaji ya. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilak. Wis dilak disebut ada. Lho itu kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Ya gitu. Sampai di demek Mustafa gelem nek didilat ora. Terus ada itu ada mungkin. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ora mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debu sampean umbah. Kalau gitu ndak harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya pancen ada ya patese diu. Ora kudu asu, dadi bayangane ora kudu asu. Umpama pas iku sing dilat titik utawa kebo nabilah, bar dilat kebo bae cung nggo kombe. Nggih, kira-kira. Ora tenan meneh. Lah, ngaji mbok ngalim pengalaman. Amalan ini Imam Suyuti tetap makni nafsiri ayil kawasid minal ilah. Ilah itu jamake kalbun. Artinya apa? Asu. Cara Syafi'iyah, cara Syafi'iyah jejeran pirawani. Kalbun itu pantangan, kalbun. Tapi Imam Suyuti tetap nyontono minal ilah. Ini Imam Suyuti itu. Minal kalbun, ya kalbun asu. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu nafsu. Terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya, karena dihukumnya nafsu. Ya itu jenis ijtihad. Imam Malik menitik beratkan pada jilat ya. Dan jilat ya ada itu memang ijtihad. Imam Syafi'i nak jilatnya wa najis liyane gimana? Ya, masalah ijtihad itu panjang repot. Jadi kasusnya ngomong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Jika Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wa ma'alam tuh minal jawarihin apa? Mukalibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah karakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mengiri makhluk jenis apa? Kamar sepuluh kucing bahkan kita itu masuk ke rumah 10 tahun tinggal lagi wak. Lawang Islam lebih hyper ada kucing. Nasibnya kucing apa? Ceritanya itu dari Nabi kucing turun nih sajadah digunting demi apa? Kucing. Tapi uang banyak karek adat toleran. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumah dan situ gitu kok. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri asu wae wong dolim. Mana budi-budi ke daerah santri ora asu, ke daerah apa kan?
Ya pun saniki pun ngoten, ya kudu kaya ngono, tahu-tahu begitu. Sampai mari spekulasi dari kiai mata asu. Karena darah kiai asu. Mau ngurang mata asu wis darah oke ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak juga kita waswalihim naballadina wa atina wa ayatina fansal qaminha fa'atbawi syaitan fa'kana rabbah minal ghawin. Kalau syi'na la rafa'na biha walakinnahu akhlada ilal ardi wa taba'a famataluhu kamatalil kalbi in tahmil alaihi alhas aw tatruku napa ya. Jadi cerita mazhab fikih itu tentang ini secara fikih di hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa. Ini ku zaman kuno yang nak ngejar ikan itu menyuruh anjing kan. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampai rasa takut, karena najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampai di ujung ini, ketika dihukumi suci apa orang buat basuh gitu, tenung jenis didilat asu, buat basuh. Kalau sampai napi ngombe, gelasan didilat bul, atau didilat sapi, kira-kira buat basuhnya bu. Basuh, aku ngombe kalau seperti apa-apa itu kan. Tak basuh, oke bu. Apa mereka? Orang sakap bu. Jadi waktu itu biasa mah apa berlebihan. Muka lipin. Kang wis mengancik, sing wis dilaku asu. Kalon teh muka lipin muka. Mingkal lapul kalbas. Kalap wis melepas koyo asu ingsun, kalau bae asu kita. Artal dua. Tegese wis melepas ingsun ing kalbu alas wae iki ngatase dua. Tu'allimu nahunna. Kang mulang sira kabeh guna ing kilap. Lapat to alimu guna halus dari hal ndongi muka. Saking hale ndongi. Itu adibuna guna. Tegese wis mulang sira kabeh guna ing kilap. Mimma alamakum. Mimma sing perkara alamu akan mulang ing sira kabeh sapa apa. Min ada bisa iki saking kira-kira tata kramane keburuan. Ini mau hewan yang halal itu kali gitu syariat. Hewan yang disembelih, kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi itu zaman periode kuno, misalnya berburu kidang, nopo berburu bibit, nopo berburu, nopo gandeng ini ngongkon asu kan, mungkin nak dipateni mati gitu. Nah ini kalau cerita terus wong pertanyaan, nah ketepil dia, nah jejes, kalau nggak ada paman sudah berdiri akhir mati tetap dipangan. Jadi alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang, kalau pakai macam halal, kidang sampean panah terus mati. Kalau pakai no halal kan dia, meskipun ras sempat disembel. Saya kira anaknya kan nggak panah, bedil langit, kan. Nah terus sampean halal tuh, bedil langit, mati. Nah terus mati. Manuel langsung mati halal. Ora kuwi cerita ilmu. Halal. Itu betul namanya. Mantap. Halal. Bedil. Rata-rata nek ki Jawa niku kilap, alasane ngeten. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artine tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep ku apa? Ra iso tembus to. Dadi kiai sing darane ra landhep ya cara yo lucu. Mergo ukuran landhep kok. Oh nyata tembus. Tak barang tembus ra barang landhep yo lucu. Tapi terus akhirnya walhasil Ki Jawa nganti saiki ku hilang. Ki Jawa. Mergo darane ora sing halal darane. Cara kiai kula wong bakas muni berakhlak nyate. Nyate sak karwan sak. Mesti berakhlak nyate. Berakhlak kudu gak pipit. Ya delalah kiai sing ngilapno ngoten yen kiai-kiai sing ijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi
Cara kiai kula mesti wong gagas niku ora tau nopo. Ya, uripe gak makmur. Dadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo nggih nyata. Sama nak ngaji kita fikih atau ngaji mungkin wah. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik juga. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih sekali-kali ngaji. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram tidak kecuali khinzir. Cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu, yaitu khinzir, celeng berarti hewan lagi. Terus dan hewan sing dinabin miklab, yaitu sing duwe paruh kuat, atau sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contoh, Imam Syafi'i ora roh contoh. Menate wonten kiye nyontoh dibantah. Cengkraman kuat itu contohnya kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, macam bido kuat di kuat alap-alap gitu. Dan nak saiki manuk cendet kutilang cilik-cilik itu ora. Tapi cara kiai sing aku kuat tak cara hewan sak level. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanan yo kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh, "Depan carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat." Ra gantung mangan dene, mangane kudu berbu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu haram. Terus diperkuat sampai ayat kullu ajibu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amru illa ayakuna maitatan aw damam masbukan awalahma gitu. Nggih. Terus autiston udah biru yang nyangkut nyebutin. Tapi jelas kewan yang disebut yang mesti haram itu mati makan. Jadi itu ada wahyu saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala atau ini ya illa ayakuna mai kecuali itu. Nggih. Audama masbukan atau ditek. Cara Jawa ditek. Awlahma khinzir utawa aufiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya yudifa bi bismillah dipotong tanpa nyebut nama. Itu yang disebut Quran tetap bab untuk daging tetap awlahma apa khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asu mau kerupuk. Banyak lah hasarat. Kados wadah, kados pulau. Pokoke standar iki bergerak kok mangan lho panganan kok tikus. Lha iki sampean delok nggih mboten. Sampeyan nak madhabe Malik ngoten lho, sampeyan nak ngaji zaman ngaji nggih mboten. Tak krungu mbok madhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madhab apa? Malik itu beda. Terus madhab Syafi'i duwe kok itu sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i duwe kok itu kullu hayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim fakul umat tahbasatul arab wa tiba asalimah wa haram. Ini asli tek dawe mazhab. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, tahbasatul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga menganggap jorok, maka hak. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah pokoknya sampean roh cacing jijik haram. Tapi mau mapalar atau jijik? Halal. Dan itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras, itu darah ini. Nah, wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing gitu. Dokter ora. Terus kena fungsi, terus hilang jijik. Kemarin penyakit mah kemarin. Mulai berapa lama? Ilmu agama sebenarnya pun tidak. Mereka ketika secara sains itu dilawan, itu kan ilmu agama nyorong. Misalnya ya, agama ngarang ulo, gue kiai ngotot ngarang ulo. Karena ada seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo ini gunanya ini. Terus gue ngomong kok haram. Jadi boleh disek nasib ilmu agama dilawan ilmu rasional. Mulai di zaman Nabi gimana? Gue misalnya ngarang ulo, ada penelitian. Ulo kena ngene-ngene di sini. Kok haram teman kan? Juga sampean nyesali asu najis. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani ra
Sebenarnya agama nanti kiamat. Nasibnya musibah dia mau. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut. Mulai minggu-minggu ini kalau sukani ilmu, minggu-minggu ini kalau pas munajat pengiran, saya tidak mikir dudukan dia itu dudukan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu ayat Quran sing ono hubungane melafat Allah. Dan sing iso beda. Ini kan wonten sing hafal Quran iki sekseni omonganku. Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu sendiri kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ya. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rada gede kuat. Pas sarukin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk menehnya bener. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan. Berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahu ladzi khalaqakum min dhafin summa jalan ba'dun kuwatan summa jalan berarti kuwatin dhafau wasaisyah. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakno ya lafaz Allah iku. Wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Wong sampe sujud pengiran sangi syukur kula. Sing iso bedakno ilmu Quran ora nyebut Allah tok iki. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ora ngono iku. Wong cilik-cilik gede digasan ABG ber. Kok tuwek meneh nunuk-nunuk gedhe. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Iya ya. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam ngunsur nang niku krana apa? Cara roken aku Gus amat tasawuf pokoke kabeh kesan Allah. Tapi tasawuf kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam rasa ngeteni pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine ning apa ora umat sufine ning awake dhewe. Itu sing iso bedano Allah. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yang baghi laha antut rikal qamar wala laili sabiqun nahar wa kullu fi falakin yasbah. Wal qamara qaddarna manazila hatta 'ada kal urjunil sampai saat terusnya dari kata Qadirul Azizil semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah Al-Azizil. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam yang bagilah antudrikal qamar, matahari tidak mungkin nyelip bulan. Lasam yang bagilah antudrikal qamar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun berempat. Rembulan per bulan selesai. Mestinya cepat rembulan per bulan selesai. Matahari mau peng-papat terus jadi musim papat nih. Artinya andai kan nggak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedano ya mergo dari kata Qadirul Azizil Ali. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Gempa itu termasuk wong Islam sing terpelajar didarani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Beda nih wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kayak itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi terus sepakat jenenge gempa yang bumi goncang disepakat. Ini masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat iki mulane sing apal Quran pulau. Niku digoleki ya. Lah niku kula niku apal wis kadung apal tenan malah kon golek ayat ora. Ayatnya apa? Akhirnya itu yang dimaksud Quran dzalikum bi annahu idza tu'iya wahdahu kafar tuba yusraf bi itu gara-gara wong kafir ben diadab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nah disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI bocah cilik, cilik itu batuan, bocah cilik kuat, kuat litap-liting buat tua meneh terus lemahnya gede-gede. Nah itu kersane Allah. Itu ora kersane Allah, berbang nggak ngono iku. Jadi saat ini pun ketok, bedanya orang Islam dengan orang Islam. Ini orang Islam itu Allah. Kulo niku munajat, kulo nek sampean ra iso nerangno ra sampe melok nggih kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru emang. Malah gak karu-karuan. Ayah. Ndak artinya memang bedane nang mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku Pak cerita, kulo kan kulo ya kulo.
Artinya ora perlu ngibatno sampai ngibatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini wong munggah bulan ora mungkin. Balik Quran hadis. Jadi itu buatan. Buatan cara kula mungkin. Buatan kan. Guru ini bareng kakak pokoknya cara aku ora mungkin. Ya pun Pak, cara jenengan. Mun kula boten bantah. Lah kok mau bantah nganti jam-jam nanti. Mari jenengan dalil Quran hadis bareng. Nek jenengan dalil mungkin sampean carane maknane keliru. Tapi nek muni cara kula nggih pun cara jenengan nafsi bener. Terus kali ndak elek. Semari kula ora trimo sampean dalil. Lah dalil iso wae sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang. Nek ana kiai Golkar CCKB gak dalil Quran pun cara jenengan. Jenengan ramsi bener. Tapi nek jenengan dalil TKB tak Quran, ana Qurane P3 ana Qurane P2 tak bantah terus. Quran kok wong akeh ora ono urusan iku. Lah nek penaman cara kula. Aman ya pun cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Tapi tenang ya. Jadi saya kula pribadi pas mengajar teng pengiran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut, memang kayak sama. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukhuwah. Padahal disqa bima'il kabeh tanduran nak disiram di banyu yang sama. Tapi rasanya beda. Yo wong masuk PKI darani ngono. Salah sak wete padha matenge ana sing kecut, ana sing rapati kecut, ana sing padahal disqa bima'il padahal banyune kok sing bedakno wong Islam bera Islam nak cara Islam ngono iku faktor kersane. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat itu ya mergo domir sing nuju apa wanufat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha batin fil. Kalau berarti sing iso bedakno saya Allah itu kami Allah itu. Wanufat dilu. Mergo nak mbok ora sebut Allah, mbok teorine wong modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama, tapi rasanya beda. Gak usah sebut Allah kan sama nih. Sebatas itu kan, berarti urung sampai Allah. Sebenarnya orang Islam ya darah Allah itu menciptakan buah-buahan sama, tapi dia menciptakan rasanya. Sing akhirnya sing gitu nyebut dia Allah. Sampai terusan rang, tapi bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoknya api ngene, pokoke cara disebak sing apik bisa nyebut apa wis suwe. Lah kok sampe lah kesimpulan terakhir ngono sampe darani ya wis suwe. Malah loro. Ape ilmiah malah dinyek wis suwe. Suwe. Dari. Soe ae ngerti. Ngaji paling boleh untung di numpak kula kerja. Ngaji lihat-lihat ini undang khusus. Jadi panitia kangelan, mending kita kalah. Kasih numpak. Jadi aman. Panitia nu aman. Ora kira salah dong. Napa nu? Anak ngundang konsekuensinya itu apa? Tidak ngatur macam-macam juga. Nak numpang. Tapi kalau akan wong alim. Jadi mboten kula nak ngaji gitu. Cek diulang iki mboten. Cek numpang cek ora. Pentingnya iki jujur ngoten iki. Dadi ora ono beda. Kalau ada sampai akeh nak mulang ngene iki ora mbok salah menteblek ngene iki. Lebih iki jujur. Mergo kula mulang pancen niku. Keyakinan kula mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kula tetep jujur. Karena saya baca ini di depan Allah. Titik. Allah menang kan. Orang ngarepe sampean tambah tak. Ana saya bebas. Yang ibadah liyane. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lah nek ora ngaji ibadah liyane. Masuk banyak. Lah nek kula nanti dibukro yang haji kok. Sampai kok bakal haji perkara ibadah. Lah nggih kok ibadah liyane. Gitu. Bangke kula ibadah napa? Liyane. Nek marah emosi nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete. Kok tak koron itu apa? Kok tak koron itu cara liya. Kuwi FSC rasa teng Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa rasa ngenteni teng Mekah. Teng mriki mau. Malah jos ora tambah. Tapi tenang, banyak buktinya. Subhanallah.
Islam ini. Fakulu mimma amsakna ali. Mimma allamakum wa min adabi sayyidi saking adabi. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilah utawi jaware. Alaikum krono sira. Rata-rata kita memiliki wa alaikum krono sira. Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikan. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Kalau asline mau berburu karena karepe dhewe. Jadi itu jenis mimma amsakna napa? Wa ing qatalna. Senat di alam yakul nami. Wa ing qatalna senajan to sampai mateni apa jaware. Di ayat kula gambaran kemangan mate makan apa jaware minggu saking ilas. Bikilafi wirim alamati kelawan berbedane kewan sing ora terpelajar ora dilatih. Pala itu mung ora halal posisi. Apa buruane jaware. Wa alamat haute alamate jaware sing alam. Wa alamat haute alamate muallamah iki hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antak pasti. Yen to mau melepas maksudnya mau berburu apa muallamah tidak arsal nalikane melepas itu. Bahkan zajiro lan yo gelem mandeg apa muallamah tidak jajar nalikane nyegah. Misalnya asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, gitu bedak. Kon leren gila. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu kabare ukurane. Berarti asu de interest pribadi. Asu de interest apa? Pribadi. Nanti kon gak nurut. Kon leren tetep buru wae. Berarti ya kepentingane dhewe. Jadi gampang. Wong ngeduli ya kepentingane dhewe. Batun sikulan nyekel apa jaware asoy gak buruan. Ora tak kulan ora mangan apa jaware misangi. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikakna majikan. Wa kalau mati sithik-sithik perkara ira kang den pinawuri bilang apa dalih salah sama. Paling sithik dijajal gitu. Pain akarat ini. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan misangi soet paling sampe maam serna. Paling sama orang ono posoe demi masing perkara empat nakangnya kalau jaware ala sodia demi bose Jawa. Nyatane dipangan dhewe ya berarti dekne berburu karena kepentingane dhewe. Anak ngono pala ya tilu aku. Mengko ora halal mangan soe. Hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. Kama fi hati susuk iki. Kaya ing dalam hadis. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis susuk iki kan tayo ana keterangan anasu dasar. Sak temene buruan sing krana panah. Ini mung kewan misalnya kidang mlayu sampean panah. Iku ngoten ida usila nalikane dilepas apa saking panah. Nggih wa zikira lan disebut apa ismu wa asmane Allah ali ngatas sesuai. Iku hukume kasoi bil mu'allim minal kaya hukume buruan sing kasoi bil mu'allam. Kasoi bil mu'allam kaya hukume buruan sing diulang minal jawari sanging pira-pira apa buruan sing karena nak manah kalau kiai kuno gampang ini kok enak manah kita jadi bismillah yo halal arah untuk bismillah ora ah buat kurus maboy aliwat kurulan nyebuto sira kabeh isma boy ing arah asmane Allah buat kurulan nyebuto sira kabeh isma boy dan itu sampean percaya kan teori kula ujung-ujungnya paling penting nama Allah buat kurus isma boy aliwat takumu inna wa sariul jadi sing beda no Quran ilmu dewa Islam ora Islam nyebut oh. Lah misalnya buat nyebut Allah kan sami tuh. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar. Itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti caci lah, wis suwe nak ngono ki. Mergo yo pancen ngoten nggih, Bun. Sing iso bedano ya disebut kasa Allah. Lan istilah itu alimuna guna mimma allamakumullah. Allah disebut tentang sing penting. Engko sing iso bedakno ilmune wong Islam ora Islam disebut. Cara ora disebut Allah iki sami. Artinya buat sami iki sami. Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Nggih mboten. Rasane nyebut asmane Allah PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedakno ngene kudu alimuna guna mimma alam. Terus bedane nang wong Islam pas mangan buat tulis mabohi ale. Terus Mbak pusat makanan gitu. Andaikan kamu cerita fungsi makanan, makanan itu menambah energi.
Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya podo teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertubuh. Sehingga beda nopo, ya was tulis mapoli. Karena orang Islam saat makan nyebut Allah. Karena fungsi makanan itu sama itu. Orang PKI kita tahu mangan ben apa ya ben marak, nak marak dia tenok. Masih Mustafa tahu mangan mus, ben tenok sami kan. Beda nih nak orang Islam, mangan mus. Gue kekuatan ibadah, itu kita Islam itu. Jawab kekuatan, jos. Kawin kekuatan, apa dodo nuruti nafsu birahi sama, gerbang kawin nuruti nafsu apa? Birahi. Nafsu tepat aku itu. Karena mati nabi. Terus kita Islam kan ini. Jadi tidak apa Islam kekuatan itu sudah ciri. Jadi. Foto ini birahi. Tapi tenang, ngaji tenang, itu guyon. Maksudnya itu tenang. Cuma ilmu ini kakian ada nyampe nabi. Bergobol nak pas-pasan kabeh dah penting. Ini mau cerita, kok nggak kayak wakeh peka. Aku pakai biasa, aku pakai wakeh. Berdisi top, orangnya kulit tenang. Dua dia ngomong, tapi tak di dua semula, boleh nyekelit tenang. Nah dia misalnya biasa gitu. Di pulau guyon itu masalahnya banyak yang punya akeh. Akeh aja raiso guyon. Mergo dia ilmu sitok raiso yakin. Kuatir keliru. Lah kuatir keliru dadi ora guyon. Lah ra guyon dadi sopan. Tapi akhirnya sopan ya apik. Untungnya sopan itu akhirnya apik. Cara gak wis gak karo-karuan. Nah, kula wani kan. Kula guyon masih gampang syukur. Jadi jujur nak munajat ke pangeran tamu. Gusti wong NU cek wong santri cek ora NU. Jadi wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluarga. Dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi tidak ada masalah. Jadi wong urip mesti diutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan itu kalau saya hayati mesti enggak bersyukur. Mana terus lo dapat. Tapi tak munajat sampai pengiran itu lo buat mendapat dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampai enggak OPK. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga hidup kan penuh tantangan. Iya betul. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada rintangan, yang namanya cita-cita ya ada Jadi beda orang Islam apa? Dewa Tarjuna minallah malah problem iman itu ujian. Nah Mustafa jawaban ini kan Mustafa di ujian. Jadi semua ciri khas orang Islam yang nyebut Allah ini. Iya betul. Ngelibatno Allah. Iya jane mirip tuh. Persis. Nah, tenan boleh mengkoten tapi kalau yakin. Sampeyan malah yakin di sana kan. Tak pas munajat pikiran ae syaratnya lho. Sampeyan di keputusan itu saat tahajud. Saat munajat ya. Munajat nek iso tahajud. Standar inna nasya'al laili ya sadwa tahu apa munapa. Jadi standar di maca Quran tetap qumil laila illa qalila nisbahu aw yunqus minhu ausid alaihi wa rattilil qur'ana. Tulisannya seperti indana syatal laili ya asyad buat tahu aqwamul apa. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengenai indana syatal laili ya asyad apa? Waqah. Wa aqwamul qiyam. Dan lebih tertanam. Gampangane kan. Pancen benten ya, sampean mikir pas tahajud kan gitu. Bojo turu kanca ora ono musuh. Anane sampean ketemu. Sampean bahwa saya berpikir di depan. Misalnya ngeten, sampean mikir, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita, kok balung terus hancur lebur bisa ditanya namanya, padahal terus hancur lebur yang pertama. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah sakit, tapi ketika sampean munajat di pengiran terus evaluasi, iya balung tetap bisa ngomong. Aku tahu orang, soalnya kalau lahir tahun 70, tahun 60 kan aku orang itu sudah. Aku menang wis kadung kok, kadung. Akhirnya pulang mau Quran. Jadi tadi teori ini Quran kan ngoten. Ketika orang tidak percaya Ba'as, tani sama kubur, teori ini Quran ngoten. Ba'as itu enteng, soalnya bahannya. Bapak sholat juga mingkop dua lantak saya. Aku tahu gawe kue di serono. Iya betul. Ba'as serono bahan, rumahnya balung. Iya betul. Lah sampai nono, malah nono bahan ya songkora, songkora. Mulai dari bakat sholat tukang kopi walang taku. Misalnya alasannya sambil, tapi kan nanti wonten sperma, soal hubungan senggama suami istri dan sebagainya. Iku kosoko, masih pakar barat lah itu sepakat. Nah turunan manusia itu satu, cek sitok
Masih orang Islam darani Adam, wong Kristen darani Adam, wong sing ra agama darani mbok ketek mbok. Tapi tetap sepakat turunane sih. Tak tahu ra ono lek. Intinya tahu ra. Ini ketek di Adam di apa terserah teorine masing-masing jelas tahu ra ono. Mana sampean ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasul. Tapi rasional sing disebut Allah. Ini ku hal kata alal insani fi minat dari lam yakun syai'am. Untuk kok melete, mereka itu pernah mengalami periode yang tidak siapa-siapa. Lam yakun syai'am. Jadi hal kata alal insani fi minat dari lam yakun syai'am. Pernah ada. Di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini demi Allah dia manusia kan. Berarti kan pernah ada. Makanya Mu'tazilah abantan ahli sunnah itu kalah. Besok Allah kok. Cara Mu'tazilah kan ya, manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatanya aku mengisai rugen juga sampean misoi. Kowe jotos saya kasil jotos. Pas ra kepen ora kasil. Dari ahli sunnah iku padumu wis ana kuwe, ha. Wis ana kuwe mesti ape jotos, ape ra jotos, ra jotos. Lah kowe saiki kok wujud zaman kowe ra ono, apa kowe tau karep wujud? Kok terus kono ya. Lah kowe ora ngajar. Ya bodoh, saiki Mustafa kepengin ngomong, kepengin turu, kepengin nyuwek kita. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas ke turu apa dikarep tangi. Gimana? Sing tangane sapa? Lho ora sing karep tangi sapa. Paham? Iku keton apa ana esuk ngono iku. Gimana? Iya saiki rugen ben mangan-mangan, ben ngombe-ngombe. Nyatane iki Gus, kula nek dikarep gitu sampean ben mangan-mangan, ben iku apa dungu kowe wis to? Tapi ra ono, zaman ra ono kok karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran sifat khalaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena andalan Allah ya sifat khalaq. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngrasa awake dhewe sing lakon. Kowe saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe, mergo wis lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku. Mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni dhewe. Lha sing dimaksud ida matal alim dagan sunah wong alim mati ilmu ilang paru. Wong kula ora ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu. Yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi napa sendiri. Akhirnya sampean paham. Oh yo kenapa sifat Allah disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa istinadu fi'li ila nafsi, mesti ngerasa dhewe sing lakon. Kan ngono to, wis saiki wis ono kan. Ngaji pintu. Umat iki mbak ngamuk, umat sipine tigo kok. Kiai Fatwa. Sipine nak umat. Ora umat umat. Ikuak mergo wis ono, nggih mboten. Zaman rumono kan ra kakean tingkah ngoten iki. Lah iku mergo wis ono. Jadi Mu'tazilah mestinya aja no. Lah iya ngono iku mergo kowe wis ono. Zaman ki ra ono apa kowe karep ono. Kok terus ngono, Mas. Tapi itu tenang. Mana orang percaya gini munajat. Orang Islam mesti kira munajat iki elek. Di umat ora ono munajat. Al yauma ukhilla lakum thayyibat. Al-yauma indal iki sira ukhilla fil halal lakum mesti sira kabeh apa thayyibat. Pro barang sing. Iki salah ya iki barang-barang sing. Waktu amul ladina ul kitab ladin halal apa pakanane wong sing ahli. Ingat sing wong alim. Itu saya udah wis. Dan wong alim itu gak kenal. Tapi aneh-aneh macam ini sejarah ilmiah. Wau kalau baleni malih. Mungkin sing kados Mahfud sing sering ketemu wong Kristen Yahudi cross. Kalau maknani kan yas aluna takok sapa wong Yahudi yo Islam jaro sampean aja Yahudi padahal Islam. Gimana? Kalau maknani kan saenake takok sapa kok Yahudi. Yahudi wong Islam. Oh, Islam. Dibanding sampean bar Yahudi kok dibanding apa? Aku saat ini bener. Nak kula niku wong alim tenan sampean ngerti. Niki kan batu amuladina untuk kitab no. Dzabaikul Yahud wan Nasara. Karena pernah ada selalu ada kesepakatan. Misalnya wong Kristen mbek wong Islam bedane trinitas. Tapi nak masalah dzaba ini wong Islam lah sepakat sembelihan wong Islam halal, sembelihan wong Nasara iki. Nah, ini kan takbirnya sore iki. Wa ta'amul ladina al kitab no. Dzabaikul Yahud sembelihan wong Yahudi wan. Jadi ini maksud itu lho mboten kula sing. Paham yo? Mulane kok kula maknani cek wong Islam, cek wong Yahudi. Tapi kula ajane iki, kula ajane yo grogi. Gak teh grogi Allah.
disamakan itu. Oh, disamakan. Iki pancen yo beda ngalim barang ngalim. Lha tapi tenan iki sing sampean maca dhewe to gitu. Wa to amul ladina kitab lho, dzaka itu Yahud. Mulane kan aluna sampean maknani cek Islam cek napa? Islam. Sampeyan tak akhirat. Islam dia padha. Ya maksudnya konteksnya memang masalah data itu boleh. Sembelihan yang Nasrani halal, sembelihan yang Yahudi ya. Apa mana sembelihan itu yang apa? Islam. Paham? Mulane teng mriki Imam Suyuti nggih nafsiri wa ta'amul ladina utul kitab babaikul yahud wan karena kita beda itu dari segi dan itu menyangkut sembelihan. Ya itu berarti misalnya kayak Romanto nasihati anak itu mungkin mereka Islam soleh ya, BPK ya, urusan udah, semuanya murah itu mulai. Sembelihan kayak mau termaru gitu, murah ya tiba. Namun urusannya pakanan juga, kan mesti orang fanatik. Mulai di Islam urusan pakanan, dagang orang fanatik. Nanti mereka bukan fanatik tuh, sama motor dewi, bukan jari pulau. Data itu jauh. Pulau motor loh gini, nah sampai jeruk-jeruk mau. Cara besar ora perlu maca pokoke tak maca ya ndak bae ya. Ora cara Gus Bang pancen kula maca niki. Bae ya apa? Cara-caranan. Khilul. Utawi panganane ahli kitab khilul halal lakum. Ya mulane wau sirine rahasiane kok kula waca ya aluna takok sapa Yahudi Medina. Utawa wong Islam di Medina. Lagi diterusno Kristen yo kena wong Nasara barang. Nah, sampai orang Indonesia, no PKI barang, PKI bukan angsa. Jadi kalau agama Quran itu yang anti itu sama ateis. Orang-orang yang tidak beritu mesti bukan. Jadi mesti bukan. Paham ya? Jadi sirine Quran itu anti sama orang yang tidak meyakini apa? Tuhan. Jadi dalam banyak hal pokoknya orang yang meyakini Tuhan itu dilawan. Meskipun ya Nasrani ya dilawan dari segi trinitas, tapi dalam yang lainnya sering diakui. Kasus ini kan menyangkut data sembelihan. Nanti mau diskusi nama seminar terus wah itu tokoh lintas agama. Terus jadi itu publik kok bagaimana mau nggak percaya kan? Nah pas ngaji kan kalau terang kan ikhlas lagi. Tapi nak ning seminar terus di kampus itu bagus dia. Toleransinya urusan toleransi tadi ngaji. Urusan toleransi. Urusan toleransi urusan perilaku. Terus kampanye kalau urusan ini. Itu diketul bareng. Ilul lakum khalaq sira. Waktu amukum, ini toleransi menen terang utawi pakanan sira kabeh iya. Lah pakanan yang pakanan Islam yo hilul lakum. Jawid. Wal musannatu nal mukminat lan wong sing terhormat sing mukminat. Wal musannatu lan wong sing terhormat harair minal ladina utul kitab niku. Yo hilul lakum lan kibuna yo halal kok. Nah iki fikih malih sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, Yahudi, Nasrani halal dikawin wong Jawa wong wedok. Jadi ini makmur mengaji teng mriki kula terang. Jadi asli teke musona. Musona tak tembunge muan wong wedok. Wong wedok. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dihal. Kuwi wong Islam lan. Nggih. Jadi mboten suwalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi wong Islam ya. Mergo cara teorine kemungkinan penguasaan wong lanang. Itu nek wong lanange Islam iku tetep mungkin menguasai bojo Kristen ya. Tapi ora suwali. Malah sing ngene dibakas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab ningkapikum dadi wong wedok. Malah sampeyan ngaji fikih nganti mati lah ora ana takbir saling silang total itu bener. Tetap bakasnya wong wedok. Jadi wong Islam itu oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal musonatu minal mu'minat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten sakit sampai natijano nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau itu lintas agama tidak apa-apa. Jadi ruhen ini ragu Kristen boleh, asal gelem lho Kristen iki. Oleh tapi masalahnya gelem ta ora, oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus atus wau nyangkut asli, kados masalah asli. Terus ana masalah ijtihad. Imam Syafi'i ketat darani maksude ahli kitab sing kholiso. Ngono kaya rukin tau ngaji ya musuh.
ahli kitab semua khalisah. Lah khalisah apa? Iki ku nang khalisah ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Ora padha wae sadar. Limane jejeg ya Islam kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngerayu gelem. Lan kata Yasir Arafat pas nikah ibu bojone terus apa? Ya nggih kata anak tokoh-tokoh sini. Ada Jamal Mirdad keyakinan iki lah terlalu iki. Karena cara kula ngoten niku ora ndadekno niku Gusti yang Islam ora Gusti ora kuwatir. Mungkin iso barang ora kuwatir ben ora. Apa ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak beriman. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal kiranya tidak semua tentu. Seperti nanti mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan apa kafir lagi qalu inna Allaha wa masihun numar. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan Nabi kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut tuh. Iya betul. Tapi kalau orang tidak beragama, maka tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah perkara. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Nggih wono polis ora apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detailnya Mas Bro. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip duit ning pendeta sak miliar. Ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wis itu dosa. Nggih mboten ya. Sampean titip duit nih boleh paus juga tapi gue percaya timbang itu nih PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percaya sama Tuhan yang akhirnya mudah sekali. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampai wah ini pluralisme cocok gitu. Wah ini berarti benar yang liberal jadi lintas agama tidak masalah. Ini sampai dewe sing nggawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nak kula tak sebut dalam hal ini terus masalahnya ini gitu tuh. Ya tentu. Paham kita. Salah netizen. Ngaji kan tadi riskan. Sampai kue dia juga kesan neraka. Baru neraka malah keliru mana tak. Tapi yang jelas, kalau laku mantan itu nak ida ada itu enggak. Tapi nak kawin ya kelar muda. Muda. Sampai kawin lupa. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal cek diterusno ida ada itu muhuna. Ujur nak kue kuat biaya. Biaya. Sini nak ada Islam begisi berapa mahar. Kepaten standar Quran ngoten tetep arijalu qawamuna ala. Wes akeh ngawin Cina lah Kristen tapi ida ada itu muhuna ujur. Kira kuat biaya. Jadi kamu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat teman-teman juga. Ukuran terus dene dibiayai semono nek ra karuan. Ora ana hukum ngoten iki. Nah hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula pertama, kula termasuk biyen zaman sekarang modern sekali. Itu aku pengen kerja untuk trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama hukum. Kan kita lucu, kayak kula Mustafa Rudin Hasan. Di satu sisi ini kula ngomong tenang. Ini masjid ini sing ngaji ini. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita tuh ngaji ala rajul nafaqatu ahli wa mamunihi wa man talzamu nafaqah. Wong lanang wajib rumah bojo. Iku panggonane tempate. Dia ngaji Quran ya arijalu qawamuna alam. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur tidak mantu wong sugih. Terus duduk manis. Nggih mboten? Padha menyangkut jihad ki ngoten. Kula sering kamu Mas Romanto. Wong Islam itu walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, coba apa lo cek kowe ngaji tafsir, tetep wajah itu diamal iku mbak. Kowe nak jihad mesti nglibatno duit. Mesti kowe urun. Nggih, nglibatno duit artinya kowe urun. Yo urun duit waan posisi. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat.
duit untuk teko dhewe. Jadi memang ora kali. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang. Di satu sisi kamu meyakini ukuran manfaat nak duit teko dhewe. Itu bener. Memang nyatanya ngoten nggih. Saya juga sering alami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja karena dengan kerja saya punya uang bisa urus. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini belum ngomong jujur. Tapi juga sampai pepes disalami template terus gue gawe ukuran. Nah ukuran suksesnya jadi wong alim alamat manfaat duit teko dhewe. Itu salah. Nah itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap siap. Syariat Quran mbok wolak-walik sebuah aqimus sholat wa atus zakat. Atus zakat ngekeki zakat apa nampa zakat? Mbok takon iki paling bento tetep wa atu lan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso pepe sampean pepeh nampa zakat terus wa atu lan ngekeki nampa kena iso. Ora iso tetep syariat Quran ya wa aqimus sholat wa atus zakat tetep nampa barang ya kena. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standar memberi zakat. Soal ki nopo takdir. Tapi aja sampai udah disarik. Lho benten. Sampai harus meyakini utek takdir aja sampai udah disarik. Nah, selama ini kan enggak. Di satu sisi kowe yakin kebenaran Quran. Di satu sisi kowe dhe mitos versi dhewe. Mun sampean tobat ngomong ngaji bae kula. Jelas kuwi. Lho kula nu menangi, kula ngomong jujur. Takokne baleman kok. Kula niku nate ketua Ma'arif Pensar. Cara teng mriku wis wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong Gus alim kok kerja. Pas niku bet mantung juga barang malah manfaat apa. Pas niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet mantung juga barang mulai kiai gedhe kiai kere lho. Mau ngomong tambah yakin Gus Bak ini manfaat apa sampai bantu apa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukum Quran ari jalu kok kamu nalar bisa. Pasir bisa kok kamu nalar rijal. Malik Quran dia manfaat. Malik Quran dia manfaat. Kulo tetep kerja. Lah bapak kulo orang modern, bapak kulo yang hafal Quran. Ora tuh bener-bener. Jadi kulo asal kerja. Kulo kerja orang tak terakhir sial rumah tua ini. Kulo tak nate menikmati wis. Saya di ketemu Padang Tanah wae Mas Bur. Saya paling bisa Mas Bur mergo padha wali abdul. Ora paling wali bingunge. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil nggih. Uzlah wis seneng kumpul wong nggih. Mergo uzlah nggih seneng. Kumpul wong nggih seneng. Mergo nggih terus ono urusan. Lan kula ngomong mbek rumah. Wis kudu dadi kumpul wong itu manfaat tenan. Ora manfaat nggih napa? Mergo kumpul wong mesti nate mrugekno tiyang. Kula mah disalahno saling mrugekno Rumanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau mrugekno. Kowe ora tau mrugekno. Aku tetep mah disalahno. Ora kok mokong mboten, salah dhewe. Kamu bubar saiki kan gak masalah to, Bro. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate wonten manfaat. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Jenenge wasaru ila maghfiratin biro. Pas tadikul orang tuh harus berlomba-lomba. Manfaatnya harus optimal. Lah negatif itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora di kekurangan. Macam urip penyemuatan cara nak duwe apik kudu optimal. Nak kekurangan terdiri pengiran. Anggap aja kekurangan sebagai pengekang kue rata kabur ora ujug. Sampai nak apik nek mati. Alhamdulillah kok. Apa elek. Sampai banyak ora ujug. Jadi kan tersempurna. Tapi memang begitu. Nggih, jadi sampean kudu yakin. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu dirasakan. Ida ataitumu guna ujurah. Jadi alamat ilmu manfaat sing nglakoni perintah Quran. Mitos iku nak sing sesuai Quran itu dipercayani. Nah ora percaya mau nyatane dadi mitos ngono uripe do rumet. Maten keliru. Memang kita di pondok manapun, ndak Sarang, ndak Lirboyo, ndak Ploso, ndak Jogja, ndak mana saja asal pondok salaf iki. Di satu sisi kita ngaji. Dan dalam ngaji yang ngertos lho jenengan nak kiai mah wong lanang wajib nafkah bojo. Namanya di hari jauh kau kamu alam, tapi di satu sisi ada selalu ada mitos yang beredar. Jangan dulu hafid, mulai baru. Itu mampu jadi nak dengar.
Ngopo wali ki ngoten. Wali ki ngoten, di satu sisi ku dipuji, wong ku ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipu. Tapi menurut saya lucu, enggak ngukur prestasinya. Semua ora kerja kan duit teko dhewe lho prestasinya kok urusannya terus duit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasinya kok urusan duit. Lah nek muji sufi mesti ngeten. Ya iku sufi, ora kerja. Ya ora tau ora kerja lah, tetep salat, yo tetep ibadah, tetep mulang. Ora ojo nyebut duit, apa konsekuensi wis ngelem sufi. Dia betul ya. Tapi di satu sisi kayak ngelem sufi kok prestasinya urusan. Nah, itu kan, nah itu bukti kalau kita itu masih awam. Jadi tak omongan tak arut kabeh ora beban. Omongan tak arut ora apa? Ora beban. Santai wae, nyongkone bener. Tapi kelebihan wong awam menyek kotor. Salah apa? Salah pede. Salah pede. Termasuk bener. Muslimina kali ihsan kan. Maksudnya terhormat kan. Maksudnya terhormat. Jika nak seneng wong wedok terhormat yang mutazawijin sing dikawin. Kowe rong sakin orang nerang-nerangno ora selibutan ora nerangno ini nabi nabi. Kali terang-terangan kelas. Amane terhormat itu dikawin ora kok. Iku bahaya tasawuf fa inna Allah bil basar wa aslul fakar. Wala mutakhidhi dan lan ora digawe simpenan. Min guna sampai jadi pejabat, jadi kiai, jadi wong cilik, wong gede, sama anak kusuk, nak kawin resiko tapi tetap ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas niku jenenge mutakhidhi min guna. Tusiruna bizina bihin ngawin mau tapi ninggal ya. Akhirnya jalan tengah tusiruna bizina bina rahasia di Quran itu dibakas langsung mudah-mudah. Wa man disabane wong yakfur kabeh sepuman bil iman lan iman. Ayat tab sing mutat sepuman pakot satu amal. Monggo teman-teman kalau beberapa amal iman. Ayo soleh kudu sing soleh kok belanda nikah. Ini wong nak kafir, amal soleh sebelumnya kafir itu. Misalnya sampean mukmin terus kafir. Amal zaman mukmin yo dilep. Ayo soleh kok belanda. Fala yutati. Ora dibilang apa ya amal wala isa dan ora dijanji apa atas. Bahwa kali teman sudah ada memang bagi nafsi sing tidak mata nalikane mati sekumar ahli atas istilah. Ya ayyuhalladzina amanu limin sinan juga berkum. Nalikane ngat sira kabeh arep al qiyam nalikane ngarepno qiyam lan salat lan isya. Wa antum kali sira kabeh mujisina hajat kabeh sambil ya mongko baso wa sira kabeh wa itu lan tangani ro kabeh. Ilal marofiki serta nisi. Rata-rata ulama darani ilal marofiki